Nyob zoo na, zaum no ces yus tuaj pem kho zaub txhwb lawm na. Kho peb pob zaub txhwb thiab, cov zaub txhwb no yog zaub txhwb Hmoob na. Tshav kub dhau ces cov av dawb paug no na, ces zaub txhwb ces zom zom hauv paus no tab sis nws kuj tsis daj daj thiab. Nws kuj ntsuab ntsuab thiab tab sis nws tsis tshua siab heev na yom. Nws qig qig li no xwb na. Ces khawb yam no xwb na, xuas hlau. Muaj hmuv los laib, xuas hmuv los laib, xuas hlau no los yeej tau na. Nyob ntawm yus xis khawb. Khawb laib zaub txhwb zoo no na. Tsw qab heev los zaub txhwb Hmoob xwb es tsw tsw qab xwb os, nws tsis yog yus dej na yom, ua nram teb, ua nram tej hav ntug pob kws no xwb na. Ces zoo no, ces yuav muab txhem cov nplooj daj no, khaws cov nplooj daj thiab ncho tej av no xwb ces laib na. Tsis tshua muaj nplooj daj na yom, cov zaub txhwb no nws yog, nws tsis muaj qhov tuag tuag. Yog caij no los no ces no no ces nws kuj tuag tuag thiab os. Nws av qhuav dhau, nws thiaj li zoo no xwb na. Na, tsho lub kawg npaum li no na yom. Tsis zoo nias heev ces nias mam mam nias no xwb na thiaj tsis ntsoog ntsoog na. Tsw qab tshaj plaws li lawm zaub txhwb Hmoob na. Ces pais lawm na. Lawv cov taum no twb pib tawg paj no na, pib cab hmab siab siab no. Cov no yog taum dub ntag na. Cov no cov peb tuaj rau rau nreeg nws siab siab, hmab ntev ntev heev na yom. Ces peb kho kho rau peb muab cov hmab no cab cab rau cov nreeg no xwb, tab sis tam sim no ces zoo zoo tsaus nti no xwb os. Tsaus nti li no xwb na. Tawg paj ces yuav txi, ua quas nas taum ces yuav txi ces tuaj nti thiab. No xwb na, ces rov qab los pais lawm. Ces twb los pais na. Pob kws mas pob loj tiag tiag li thiab. Pog tim ces tsev liaj na, tuaj pem teb pem no. Cov no ces yog ib co zaub qhwv ntsuag na yom. Cov no ces yog cov nab tseb ces peb mam li xaiv ib co mus cog na. Cov no tsis tshua zoo heev thiab peb tsis tau muab kuam. Cov no peb cog nram ntug liaj no xwb. Ces wb yuav los mus rho dos na. Cov no ces nyuam qhuav muab nws hluas ncog loj loj no xwb na. Wb yuav mus rho cov dos los xwb os. Dov fab lawm. Peb twb tsis tau tuaj dov li os. Cov no yog cov dos los thiab tso loj loj no. Kuv muab rho coj pem cog tshiab tas ces fab fab twb tsis tau tuaj dov na. Rho no xwb na. Ces mam lwg cov nplooj daj xwb na. Rho npaum no, rho npaum no xwb os, coj mus muag nrog zaub txhwb na. Tus no tsob no yog zaub ntsuab dub na yom. Daim nplooj mas loj tiag tiag. Tsob no muaj tib tsob no thiaj zaub ntsuab dub na. Cov no ces yog zaub ceg ntev xwb na, zaub thaib na. Ces peb los pem tsev os, ib leeg ib nra no na. Ces ib leeg ib kawg thiab ib hnab saud, nra hnab saud no na. Peb noj hmo nram teb ces sab. Ntawm no ces coj los muab nws tsa dej no na. Tsa no kom tag kis nws thiaj tsis tsuag tsuag zog na. Daim nplooj no tab nws ntev ntev ces muab tsij hauv kawm es nws los. Zaub mas zoo nkauj heev lawm. Tau ib chav no. Cov no ces do zaub txhwb na, npaj siab tag kis coj pais muag. Peb coj los muab tsav li no, tsav no kom tag kis nws thiaj tsis tuag tuag na, tag kis nws thiaj sawv ruag ruag muag. Tag kis nws thiaj ciaj thiab thiaj zoo nkauj na, zaub ntev, zaub ntsuav na. No ces muab khi tag ces muab nws tsa no. Yog yus de tsis tau khi no ces los txog yus muab khi na. Sib ntsib li no xwb, nej mam saib txuas ntxiv na.